Awle, ei Lalpa Isu Krista hmingin Good Friday chibai ka hung buk cheu a nih. Rawngbawltu laia a tling naw tak laia mi ka ni a, sienkhawm ditsakna ka hei chang a, bik takin hi vawituk Good Friday Christian hai ta ding, khawvel pumpui ta dinga hunpui ropui tak el. Hi hi huna hunpui poimaw lai taka Pathien thutak hril dinga ruota ka hei um hi mi ruottu department head chunga khawm lawmthu ka hei hril a. Chun kohranhai mi lo ṭawngṭaipui rawptuhai chunga khawm lawmthu ka hung hril a nih. Ruota ka um hma met khan Good Friday hi ka lo thlir lawk a. Ngaidamna ti hin ka lungril a them em em a. Isu Krista cross thil tum tak pakhat chu ngaidamna kha a nih a ka ti a. Chuleiin chun ngaidamna ti thu hril tumin hun ka lo inbuotsai vel a. Ti chu online-a hin live telecast-a thu ka hril ding ti zawng ni chuong lovin, hi thu hin ka lungril a them a. Insunga dam, khawlai hmuna amani chu ka hril ding am a ni aw dam ka ti a. Amiruokchu kan ring naw zawng takin hi Good Friday hunpui taka hin department head-a inthokin Pathien thucha hril dinga ditsakna peka ka umna thu ka hang hriet a. Kha khan Pathien thu ka lungrila hung um kha an hem danglam a. Chu chu vawituk hin hei suklang ka hei tum lem a. A thupui hi ṭha ka ti em em a, ka hril thiem naw ding chu nih. Amiruokchu ei lungrila hin rek ran sien la ti hi nuom ka hei ti em em a. Chanchin Ṭha Johan bung 17 chang 4-na thu tak hi ei Lalpa Isu Krista ṭawngbau hi vawisun hin thupuia Good Friday message-a hei suklang ka hei tum chu nih. Chanchin Ṭha Johan bung 17 chang 4-a, "Nangin thil thaw ding i mi pek kha ka thaw zo ta a, khawvela hin ka chawimawi ta che," ti hi. "Nangin thaw dinga i mi pek kha ka thaw zo ta a, khawvela hin ka chawimawi ta che." A va ropui de. Lalpan a thutak ei tiem a thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le Pathien thutak hril ding ei ni leiin ṭawngṭaina la hang hmang ei tih. Chunghnung tak kan Pathien, mi hmangaitu, mi lunginsiettu, vawisun hun chen hin Lalpa, khawvel mipui a tam lem chu kharkhipna hnuoia kan um a. Sienkhawm i chanchin ṭha thutak ruok chu Lalpa kharkhip thei ni lovin, tuta hma neka ngai ding tam lem, tuta hma neka thaw ding tam lem nangin i mi pek a, kan va lawm de aw, hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. Mi hmangaitu kan Pathien, vawituk huna hin kei khawm ka ngirna hi hmun poimaw a na, Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, i chanchin ṭha thutak ngainuom ngawi ngawitu mi tam tak khawmin an lo ngai mek a. Lalpa, kei khawmin ka hril chau ni loin ka hril lai hin i rawl ka ngaithlak chak a. Thlarau Thienghlimin mi ṭhangpui la, hril mawina amani, hril tlawrna amani khawm Lalpa ka ngen chuong naw che a. I thu thil tum indik tak hi min hriltir la, Thlarau Thienghlima mi sukhring pek dingin Lalpa Isu Krista hmingin ka hni che. Amen. Ei hril tak ang khan, vawisuna ei thupui ding chu, "Nangin thaw dinga i mi pek kha ka thaw zo ta a, khawvela hin ka chawimawi ta che." A va ropui lawm lawm de aw. Hi hi ei thupui a ni tawp ding a na. A hranpa a zuk ṭhe nawi bek bek dan khawm um naw a. Hi hi taka inthoka ei zuk hril nuom dan chu, point pakhatna a chun, sandamna dinga thaw ding ṭul po po chu ei Lalpa Isu Kristan a thaw zo vawng ta, ti hi a nih. Ei thupui kha hre zingin, ei Lalpa Isu Krista nuna ropui bek bek, an sang vawrtawp lai tak chu, a Pain thaw dinga a pek popo a thaw vawngna lai tak kha a nih. Pathienin thaw dinga a pek popo a thaw vawng chu ieng sin am a na, iem a na ti le iengtin am a thaw a ti kha ei zuk hril nuom dan chu a ni a. Nangin thaw dinga i mi pek popo kha ka thaw vawng ta a, khawvela hin ka chawimawi ta che a nih. A va ropui lawm lawm de aw a. Hmangaina tawpkhawk ti hla Pathienin a mi pek kha, an nghatna Bible chang Pathien thu chu tuta mi hi a ni a. Nangin thaw dinga i mi pek kha ka thaw vawng ta. Chuleiin chun khawvela hin ka chawimawi ta che ti kha a tlangpui thuin lo hre vawng ta tho ei ta. Ei rawngbawltu ditum tak Reverend Ngamlalchawlin inring lawk loin mi boralsan thut a. Khawsawt em emin. Chuong lai chun ama sin kha kei khawm an mi hmui sa tir a. YCO ni le Associate Evangelist at Large le. Chu khawsawt beidonga inrum lai chun unaupa Buonglienkungin a mi hang thisan nawk a. Chuongchun ama sin chu kar laka an mi cheltir nawk a. Room-a ka um a. Kan pathuma room-a kan um tlang a. Meeting kan nei a. Ieng chen am ei vul ding khawm ei hriet naw a. Ieng chen am ei dam ding khawm ei hriet naw a. Pathienin a mi ṭhuoi lai hin, Lalpan a mi pek hla pali seng thaw lawm ei ta, album siem ei tiu aw kan ti a, siem dan ding kan ngaituo a, chuong lai taka an mi fesan kha ka ni a. Ka khawsawt em em a, hla dam ka ziek a, mi hranghai sulhnung ram rea hin thlarau chan let hni bekin mi ṭhuoi rawh, tiin hla khawm ka ziek a, chu hla chu tu chen hin phawrh suok bek bek lo chun a um a, kei hril nuom tak lem chu. Chuonga khawsawta ka um le, ka BP dam an hnuoi a, ka khuolinzinna khan, a chang le ka lu an hai a ka tlu a. Ka BP hi hnuoi tieng 50 dam a lo na, an sang tieng 90 dam a lo ni a. Chau em em a, chir chawt chawtin hun ka hmang a, rawng ka bawl ve ni chu. Chuong lai chun, Chanchin Ṭha Johan bung 17-na thu hi ka hei tiem a. Ei Lalpa Isu Kristan, nangin thaw dinga i mi pek kha ka thaw zo ta a, khawvel hin ka chawimawi ta che ti kha. Ieng a tina am a ni aw ti. Bible thiemhai sui zauna tieng kha ka hang en, ka hang en an leh. Hi hi taka ei Lalpa Isu Kristan, thaw dinga i mi pek ka thaw zo a ti hi. Eini rawi sin thaw zo le an ang nawh. An hung ti nih. Eini rawi sin thaw zo dan chu. Ei nu le ei pahai amanih ei chunga hotuhaiin thil pakhat thaw dingin an mi tir a. Ei va thaw a, ka thaw zo ta e, ei ti a, ei report a. Ana chu ei thaw zo a, sin ei zo a chu ability amanih, potential amanih, theina, hratna, chi tam tak ei la nei a. A dang thaw nawk pei thei dingin hratna ei la nei a ni chu. Chu chu lei chun, thaw ding pakhat ei thaw zo tak hnung khan, thaw ding dang khawm ei la thaw thei nawk pei a. Chu lei chun, chu chu ka thaw zo ta ei ti khan, an le, chu chu lo va thaw nawk rawh. An mi ti a. Chu khawm chu ei va thaw nawk ta, ei thaw zo a. An le, a dang khawm thaw thei nawk dingin hratna ei la nei pei a. Khang anga ei sin thaw zo le khan an ang naw a. Ei Lalpa Isu Kristan, a Pain thaw dinga a pek, a thaw zo tak ruok hi chu. A sin chau a zo a ni naw a. Ama hratna popo khawm, a mawina popo khawm, a hringna ngei khawm a hmang ral ṭhak a. Chu chu inpek ralna hmang chun a Pa hi a chawimawi a nih. Ti kha ka zuk tiem fuk a, ka mitthli tla zung zung el. Aw, kei te memin. Kan pek a, ka thaw rawn a, annawleh ka chaupui a, ka BP an hnuoi a, chanchin ṭha leiin, an hnuoi tieng 50, an sang tieng 90 dam ka lo ti a. Ka Lalpa Isu Krista inpekna le ama thuawina leia Pa thupek ei thaw zo kawnga chun BP khawm an sang a, hnuoi tieng khawm ni raw se, zero vawng an ta. A rengin a kang rawt ta. A mawina popo khawm a sawr kang vawng ta a. Eini ruok chu ei thi ni khawmin ei ruong a la mawi a, ama ruok chu chu a hmel khawm, mihriem hmel ang khawm put ta lo khawp rava. Mawina popo sawr kanga pa sinthaw a lo nih ti kha. Chu chu taka inthawk chun hi hmangaina tawpkhawk ti hla hi a hung suok a nih. A mawina popo sawr kangin a ropuina khawm a mi inhlan a nih. A dang amain mawina nei ta naw leiin i naupa hi chawimawi rawh a ti tawp el an ta chu te. Chuleiin chun, nangin thaw dinga i mi pek popo ka thaw zo an ta, tia he Lalpa Isu Kristan a Pa a chawimawi dan nun hin ka nun a hne em em el a, ka lungril a tawk khawp el. Chuleiin vawituk khawm hin hi lai thu hi hei suklang ei hang tum nawk a. Pain thaw dinga a pek, he Lalpa Isu Kristan a thaw zo dan hi hieng ang hin hang sui inla. Tuorna chi thum hmangin tuor mawl suo zakin Pa thupek a thaw zo a nih ti hi. Tuorna chi thum. A pakhatna chun taksa a tuorna, physical suffering an tih. He Lalpa Isu Krista tuorna hi eini ruok hril thiem el chi khawm chu ni naw nih. Iengkim neitu le siemtu kha pasietna le tlaksamna vawrtawpin a bawm a. Eini ruokin pasietnain a mi bawm, tlaksamnain a mi bawm ei ti hi chu chu. Hausakna inthawka tla hnuoi thut ni loin pasie reng ei na, tlasam reng ei na, a na bek bek nawh. Amiruokchu iengkim neitu le siemtu kha tlaksamna tinrengin a bawm a nih. Hi khawvela hung a, piengna dingin ran thleng a hawh a, inchawimawina dingin mi sabengtung a hawh a, zan bu hnunung kilna dingin mi pindan chunghnung a hawh a, a ruong zalna dingin mi thlan a hawh a, a rengin haw fawm vawngin, silfen khawm nei lovin, ana inchuktirhaiin ama zui an tum khan, sihalhaiin kuo an nei a, chunga vatehaiin bu an nei a, mihriem naupa hin chu lu innghatna nei naw an ti kha. An dik tak. Ropuina popo neitu chu saruok elin tlaksamnain a bawm a nih. A rinum em em. Chu chau ni lo, tui popo siemtu kha sar dangcharin an rum a. Rapthlak em em. Sponge-a zuk sukhu el ding chau khawm thlakhla ngawi ngawi khawpin tui popo siemtu chu sar dangcharin an rum a nih. Kana khuoa mipuihai ta ding hmangaina leia tui khawm uoina inchangtirtu khan, cross lera tuorna vawrtawp tuor hnungin uoin thur chu khawm chu Bible thiemhaiin a se chi a nih an ti nawk a ni chu. Chu chu a dawn a ni chu. Hnuoi le van lal tak kha vuok dam, hnek dam, hmaia chil sak khum le hmusitna rapthlak tak el a tuor a ni chu. Ana, mihriem hmel khawm put lo rak khawpa sawisakin cross an la hang inputtir nawk a. Hienghai popo hi ei ngaituo thiem sa vawng chu ning a tih. Rapthlak em em. Cross kha a tlukpui tlawm lem ngawt el. Bible thiemhaiin kg 45 bawr vela rik ning a ti an tih. Cross a hei put a, a cross rik lei ringawta tluk el khan ta naw a. A lampui a lo tuorna popo Judahaiin vuok dan a vawi 40 tling lo ṭum iengzam a tuok a na. An vuok dan popo hmel hlim lang khawp put lo rak khawpa sawisakin a hei um a na. Chu chu a put chau khawm ni loin a cross puta khan an la hang hemde nawk a. Cross-a inhemdehai hi thi ding tawma tuorna popo an tuor vawng ta hnung, an vuokna hruihruol hmawra darthlalang kawi le thir hlek a ni si hai, an zeina vuol pan pawp neng nung hai tho le thil hringhai an se ṭhek ṭhuk hai khawm hut thei ta loa beidongin an um a nih. An khek tur tur ṭhenkhat lem chun an pieng ni hi ṭawngsie an inphur. Ṭhenkhat lem chun an khek nasa taluo hi an lei dam an tan pek a nih an ti chu. Chuong ang tawk chun a tuor a, chu chu neka nasa lem chun lungril var tak putin cross-a tuorhai hi phingṭam dangcharin an ral hlak le le an ti ni chu. Taksa tuorna tieng pang khawm hril seng a ni naw nih. Chun tuorna sawng hnina chun lungrila tuorna. He Lalpa Isu Kristan lungril tienga a tuorna hi nasa em em el a. Ka lungril hi a lungngai bek bek a, thipui khawp rau a nih ti chu. Taksa ei tuor raka ei lungril tieng panga chuong bek beka a na naw ni chun chu chu tuorna khawm hi a zie um a. He Lalpa Isu Krista chu taksa a tuor el kha ni loin a lungril hi a lungngai bek bek, thipui khawp rap. Hi taka thipui khawp lungngaina an ti hi Greek ṭawnga chun perilupos an ti a. Chu chu ramri khel tina a nih ti chu. Ramri khel, ramri khel ti umzie tak el chu mihriemin a dam thei dan ding tawk ang khel chenin lungrila lungngaina a tuok ta chun, a zunahai dam thisenin, a ekahai dam khawm thisen le thlan chena khawmin thisen khawmin a luong suok thei a nih ti chu. Chu chu chen chen chu lungngaina i vur khumin a tuor a ni chu. Chuong mihai chu chu, ana lungril buoi dam, inawk hlum dam, mihriem mumal chang ta lo an tam em em a nih. Chu lungngaina khawm chu a tuor sa a nih. Chu chau lova ei Lalpa Isu Krista lungrila a tuorna rik bek bek el pakhat ni a ni hril chu. A chunga rorelna reng reng hi pakhat khawm indik taka fepui a um naw hi ni, an ti ni chu. Pakhat khawm fepui um naw reng reng a nih. Sanhedrin rorel dana chun chu thi dinga an relhai chu hektu amanih, intumtu amanih, an um ngei ngei ding a na. Amiruokchu ei Lalpa Isu Krista chunga chun chuong chun an thaw nawh. An man a, an sawisak khap tak hnungin intumtu ding, hektu ding an siem fawm a ni chu. Dan hi an hraw naw reng reng. Dan angin thil hi an rel angin an inhril a chu. A chunga hin dan hi umzie um naw reng reng. Sanhedrin rorel dana chun chu chu mi tu khawm zan laia chunga nun an rawng ngai nawh, ro an rel ngai nawh, thil an thaw ngai nawh. Ei Lalpa Isu Krista chu zana chung thu an rel a. Dan kal hmak el a nih. Chu chau a ni nawh, hrilpuitu ding advocate khawm an nei ngei ngei ding a na. Chu chun hrilpui a ta. Hrilpuitu ding an nei hlawl naw ni chun Sanhedrin pawl khawmin advocate hrilpuitu ding an ruoi el ding a nih. Chu chu khawm chu ei Lalpa Isu chungin an thaw naw reng reng. Pakhat khawm suk ding an um nawh. Chun thi dinga an relhai chu ni thum nia chau ṭhuoi suok thei ding an nih. Thi dinga an rel nia inthokin a ni thum nia thi dingin an ṭhuoi suok ding a nih. Amiruokchu ei Lalpa Isu Krista chungchang thua chun chu chuong chu pakhat khawm an rela inthoka darkar tlawmte hnungin thi dingin an ṭhuoi suok el a nih. A nat thlak em em, a hriet vawng a ni kha ngai po po kha. Chu chau a ni nawh, Sanhedrin haiin thi dinga an rel a ni chun an rel nia inthok ni thum sung bu an nghei ding a nih. Chuong chu an thaw teu teu naw reng reng. Ana, khanghai po po lei khan ei Lalpa Isu Krista tuorna hi vawisun hin hang ngaituo thar inla, taksa a tuorna khela, lungrila a tuorna. A Pa thupek a zawmna, a tuor muol suona lampui, a sinthaw a zo dan lampui hi tuorna chi hni, a tuorna chi thumna thlaraua tuorna. He Lalpa Isu Krista nuna hmu thei lo khawp, mihriemhai hril thei lo khawp rawa tuorna um chu thlarau bohmang hmangaina hi a nih. Cross-a hemdehai reng reng hi, thuma tieng ei hril tak ang khan, hemde an um lai hin an dam lai, an ni an pieng ni dam ṭawngsie an inphur a, a hemdetuhai dam hi ṭawngsie an inphur a. Chuleiin chun an khek rak rak a, ṭhenkhat lem chu an lei dam an at bawng pek hlak an in ti a. Lalpa Isu Krista khawm hi chu chu an inchan an in ti chu hemdetuhai hin. Hrietna inthuk lem hretuhai chun, hnuoi hin an lo inchan ran a, a dam lai ni khan tlang chunga thu hril lai ni, hmelma hmangai la, a theidatu che chu ṭawngṭai pek rawh tina hang en ei ti a, hmelma hi hmangai reng am, a theidatuhai hi ṭawngṭai pek reng am tiin an lo inchan an in ti chu. Amiruokchu, aw, misuolhai, bohmanghai, thlarau hmangaina lien tak neitu chun cross lera hliempui tura an rum lai khamin a ṭawng suol naw. Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw nih tiin, hmangaina leiin, thlarau lainatna leiin a la ṭawng suok a ni chu. Chu hmangaina khu chu dampui khawp a ni reng reng a nih. Eini ta dingin a ropui em em. Ana hi hmangaina hi a na bek bek a nih. Chu chau ni lo, ei Lalpa Isu Krista tuorna vawrtawp, tuorna popoa tuorna vawrtawp tak el, thlarau tieng panga natna a reng el a tuom hlawmtu a chun iem a na, ensanna hi a nih. Nghatsanna. Natna dam ei tuok a, thina dam ei tuok khawmin, a mi lengpuitu, mi tuorpuitu, a mi hnemtu, mi thlamuontu an tam chun a tuor an hoi an nawm. Ana chu tu khawm an um ta naw pha pha chun chu chu a na a nih. Ei Lalpa Isu Krista tuorna popoa, a tuorna vawrtawp, a natna lai tak el chu ensanna nun hi a nih, nghatsanna nun hi a nih. Tuhai am an nghatsan le? Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, tituhai khan hemde rawh tiin an nghatsan ta. A na ṭal ṭal tho a nih aw, dik che chun chu. Khawlam an ei inṭhung bum a, mi hohlimpui a, mi inpak rel reltuhai ei hriet naw kar mi zuk dem kek che chun na ei ti a nih. Zani lai khan keini sung khawm, hi hi chu lungngai zan, Isu Krista inmantira um zan a ni bawk leiin tiin projector-a Passion of Christ kan en ve a, banga lien takin kan kap a. Lungril zuk them, tuta ei zuk hril le inzawm a, mi zuk sun rui tiu chu. Cross an hemde lai khan, hemde rawh, hemde rawh an ti an khek lai khan Isu Krista mitthla an hung suklang a. Tum kau chawia Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se tituhai kha a zuk hmu ni chu te, a lungril a va na awm char char te. Aw. Inphatsanna, ensanna, a taksa tuora lungrila tuor chau khawm ni loin a hringnun hin ensanna a tuok a. Hosana tituhaiin hemde rawh tiin an phatsan a. Chu chau ni lo, a tuorna le a lungngainahai tuorpui dinga uluk taka a ithlang inchuktirhai ngei khawmin an inphatsan a. Juda Iskariot-in an mantir chau khawm ni loin, Peter-hai rawi ngei khawm, i thina thi veng kan ti. Khawlai hmuna khawm i fena chun feng kan ta, i thina thing kan ti, inphat naw ning cheng a tituhai ngei khawmin an inphatsan zo ta a. Hmu ding an um ta naw, a lungril a na em em el a nih. Inchuktirhai rawiin an inphatsan ti tak loa, Jerusalem nuhai rawi khawmin hla taka an thlir ta chau a nih. Cross-a Lalpa a Pathienin thaw dinga pek a thaw zo tak tak ding hin chu tu khawmin an ṭan thei ta naw reng reng. Ama sin hi thawpuitu ding khawm an um ta naw reng reng a ni chu te. A rala inthokin an thlir. Awle, chuonghai chu chu thuhran la ni nawk raw se. A rapthlak tak le a beidongna tak el chu Ieng dang khawm. Mi dang danghaiin phatsan chu thuhran a nih. Mi dang danghaiin an lo ensan chu thuhran a nih. A Pa Pathien ngei khawma a ensan an ta. Rapthlak em em. Eloi, Eloi, lama sabakthani? Ka Pathien, ka Pathien, iengdinga nangin i mi maksan am? Va rapthlak lawm lawm de aw. Khawvel suol phura, ei nina po po phur zet khan chu chu Pathien le inzawm dan um ta naw reng reng. A Pa Pathien ngei khawmin a nghatsan a. Simkhawlei hnuoiin hning khawvel khawm an thim a. Chu nun rapthlak tak el chu tuorin, chu chun zet chun chu chuong po po a thaw zo chun chu, "Aw Pa, ka thlarau i kuta kan kawltir. A kin ta, it is finished," tiin. Tuhin chu thaw dinga i pek kha Pa, ka thaw zo an ta. Hallelujah, a va ropui lawm lawm de aw, a lai tak el hi ni e. Lalpa Isu Krista chun a dam lai huna a ṭawngṭaina khan, "Nangin thaw dinga i mi pek po po kha ka thaw zo an ta e," kha a va ropui lawm lawm de aw. Nun po po a ropui tak el. Lalpa Isu Krista nuna ropui tak el le an sang vawrtawpna lai tak el chu, a Pa'n thaw dinga pek po po chu tuorna po po hmangin, taksa tuorna hmangin, lungrila tuorna le thlaraua tuorna hmangin, ensanna po po hmangin a tuor ral ṭhak a, chu sin chu a thaw zo an ta. Eini rawi sin thaw zo le hin an ang nawh. A ropui em em. Chu hin chu ka sin thaw ka zo an ta. A mawina po po a sawr kanga lak ding khawm um chuong ta naw. Tu khawmin an dit ta naw hrim hrim a ni chu ti. Chu chu a nih. Intlanna sin a thaw zo dan chu, "Ka zo an ta," a ti ni. Ana, vawisuna ka tuor e khai, ka chaupui e ei ti hai po po hi unau dit tak hai. A khai, mi'n ensanna ei lo tuok khawm a ni thei a. Annawleh taksa tuorna ei lo tuok khawm a ni thei a, lungrila lungngaina ei lo tuok khawm a ni, ieng tuorna po po khawm ni sien la, Krista tuor lo pakhat khawm i tuor a um naw reng reng. Ama'n a tuor zo vawng an ta chu. Chu sin chu ka thaw zo an ta ti. Chu chau a ni nawh. Chu chu a sin thaw zo ringawt chu a ropuina a ni naw a. Ei ngaituo dinga, hi thu kan buotsai lai khawma ka lungril mi hung themtu chu, annawleh hieng lawm lawma pain a hmangai ngawi ngawi a nau dit tak tieng chu a nghatsan a, a hmai a hipsan khan khaw tiem a en ning a ta. Tu dang khawm a en naw, kei a tieng a hung ngha ni. Nang a tieng a hung ngha ni, misuol tieng hin a hmai a hung innghat a. A naupa dit ngawi ngawi chu a hnungsawn a. Suol hrim hrim hre lo chu eini leiin suola a siem a, nghatsan a. Eini nau hrim hrim khawm ni lo ding hai khu khan nau dingin adopted a mi thaw a. Nau lakin a mi lak a, aw khai a. Ka Pathien ka hmu ta, ngaidam rawl ka hriet. A nau dingin a mi dit ṭi ta der naw ning a ei ti ni chu ti. A naupa Isu Krista chu ensanin eini hi nau lakin a mi lak ta, adopted child ei lo ni ta, a va ropui lawm lawm de. Pa Pathien chun a nau chu ensan a, eini tieng pang hi a mit nau leng hai a mi sien ta chu. Chu chu ni chu te, Lalpa Isu Krista sin thaw zo hamṭhatna chu. A zo el a ni naw a, eini tieng panga intlanna sin a thaw zo ta. A mawphurna tlaka a pat a Pa chawimawi an ta chu. Chuleiin chun vawisunin unau dit tak, nang khawm i lungril taka hin ieng am harsatna i neiin ngaituo rawh. Tuorna kawnga i tuorna am a nasa. Ieng thil tir am i tuor le ieng am i ngaituona hai dam, lungrila tuorna i nei am? Thlarau tieng panga tuorna i nei am? Taksa tuorna i nei am? Isu Krista tieng en la, vuongna invuol hai chun sukdam i nei um ta ti kha. Nangin thaw dinga i mi pek kha ka thaw zo an ta. Thaw ding eini tieng pangin a um ve ta nawh. Chu chu ringna el naw chu thaw ding ei nei ve ta nawh. Nangin i thaw phal nawh. Chuleiin chun a ropui em em a nih. Chu chu nih, thaw dinga i mi pek kha ka thaw zo an ta, ei ti tak chu. A bang kha ei thaw nawk ding um ta chuong nawh. Israel mipuihaiin Tuipui Sen kha Mosie'n a ban a phar a, hnuoi hula an kai ang el khan, eini khawm ei suolhai ni lovin, ei Lalpa Isu Krista cross lera ban pharna zara chun ei suolhai ni lovin a mi sukdam a ni chu. Ei va hamṭha lawm lawm de. A pahnina le a tawpna ding chun hi thu hi hei suklang ei hang nuom nawk a nih. Nangin thaw dinga i mi pek popo ka thaw zo ta. Khawvela hin ka chawimawi ta che. Thaw dinga peka um thaw zo vawng hi Pathien ei chawimawina insang tak chu a nih. Ei Lalpa Isu Krista tieng ei hang en chun, nangin thaw dinga i mi pek ka thaw zo ta, khawvelin ka chawimawi ta che, tiin a Pa kuom tieng. An le eini tieng hang en ve nawk thung inla teh. Ringna leia lunginsietna sandamhai hin, Lalpain thaw dinga a mi pek hi thaw zoin ei Pathien hi ei chawimawi ve am aw ti lai tak ruok chu ei ngaituona dingin ditum hlein ka hriet a nih. Lalpa, nangin thaw dinga i mi pek ka thaw zo an ta e. Pathien chawimawia ei lam ei lam a ropui em em zing lai hin, a ni, eini Rawi tribal hai lem hi chu emotional feeling nei hlak ei ni a, hlim hlak, lawm hlak ei ni, ei lawmna khawm an sang em em chi, tergel khawm hin ei lawmna an sang hlak. Ei hlim chang, ei lawm chang damin chu kut ei ben a, biekin khawm ei lam mup mup an hoi em em a. Amiruokchu hi hi chawimawina popo chu a zuk ni el nawh. Ei Lalpa Isu Kristan a Pa chawimawi dan tak ruok chu, thaw dinga i pek a thaw zo vawng kuo khan a chawimawi a ni chu. Chuleiin chun ei hlim ei lawm ei lam a ei kut ei ben el pa hi chawimawina a zuk ni vawng nawh. Pathienin thaw dinga ei kuoma mi pek thaw zo vawng el kuo hi Pathien chawimawina ropui tak a nih ti hi a thu khan ding le kei khawm hin ka lungril a them khawp el a nih. Ka hang inngaituo sin a, ei Lalpa Isu Krista hringnun tieng ka thlir chun ka lawm. Nangin thaw dinga i mi pek ka thaw zo vawng ta, ropuina an kuoma ka pek ta, i Naupa i chawimawi ro ta. Aman thaw dinga thaw zona zara keiin damna ka chang. Lawmum em em a, amiruokchu kei hin thaw dinga peka ka um hi ka thaw zo chie am ti ruok chu kan ngaituo a. Sin a tam em emin ka hriet. Nakie le hun tawpa hla hung sak kan tum a. Buoipui tham Isua. A ṭawng thua lo buoi naw inla ka hei nuom a. Hi hla hin tulai ka lungril a them em em el a nih. Mimal tin, sungkuo, khawtlang le ram hin tulai hin iem ei buoipui tak ti hi. Tulai hin iem ei buoipui tak aw? Ei insung a ni sien la, ieng am ei buoipui tak aw? Ṭhalaihai khawm ni inla, nu le pa khawm ni inla. Ina ei um a, room-a ei um a. Ieng am ei buoipui tak a? Ei kha chauha ei um hin iem ei buoipui tak a na, iem ei inhnikpui tak a na ti hi ngaituo inla, nuom vai um lawm lawm de aw. Khawtlang khawmin, ram khawmin, ei hnam khawmin iem ei buoipui tak a? Isu hi ei buoipui tak a ni am aw? Pathien thupek ei kuoma peka um hi thaw zo dingin chu hun chu ei hmang ṭha chie am aw ti hi inennan hmang inla nuom um hlein ka hriet a nih. Tulaia a ni ngei, natna hri inleng lei hin ei ram chu khawvel ram pumpui khawm ṭapin an rum chu ni tak a nih, a sun a nih dik chie chun. Amiruokchu ei ram umdan ei thlir a, inhawi bek bek el chu. Ei rama thil tlunghai hi hmu nuom em em a nih. Covid-19 an leng nasa ti ei hriet a chu damnaw hmel hmu nekin ṭawngṭai ri a tam em em el a, a ropui em em a nih. Palm Sunday ei hang hmang a, ropui ka ti khawp el. Buoina hung tlung naw sien la khang khan Palm Sunday hi ei hmang dim aw ka ti a nih. Ni danga nuhmei papui ruol Palm Sunday-a tumkau khom vawr pei lo, naupang chana si a, mani chun chu iengkhom uksak lo hai khan tuta ṭum Palm Sunday chu chu. A thupek hai zawma, thaw ding a mi pek hai thaw zawma, ama chawimawi hi thaw ding. Chuleiin chun, nangin thaw dinga mi pek hai kha ka thaw zo an ta. Khawvela hin ka chawimawi ta che a nih, ti ve thei dingin inbuotsai ei tiu khai. Ei buoipui hi Isu ni lem raw se, Lalpan chuong ang taka ei um theina dingin a thutak ei hril hai thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le inpakna hla, Emmanuel Lalramnghak le hung sak kan ta. Buoipui tham Isua, mani um hmuna khan mi lo zawm inla, nuom um kei ti a. Lai zingin, a hlu chuong e thil dang zawng aiin, ka damna cross put a tuortu chu. Kei le ka chhungte ruok hi zawngin Lal rongbawlna hi kan thlang tawk si. Buoipui tham Isua, thipui tham Isua, ṭahpui tham Isua lo ni e. Dampui tham Isua, nunpui tham Isua, hlimpui tham Isua lo ni. Kan zahpui bik lo, kan damna Isua. Cross a tuor lai hmel mawi ka thlir e. Hmusit endawng le saruok a tuorin, min zahpui hnekin min ngaidam zo. Va ropui lo lo de aw. Cross-a khan eini ruok hin min zahpui hnekin a mi ngaidam lem a nih. Pathien hmangaina inthuk si. Leiin chu, iengkhom hi a mi hlutu ding um ta naw reng reng. Lalpan thaw dinga a mi pek thaw zona ding hin, tuorna kawng a ni sien la. Taksa tuorna, lungrila tuorna le thlarau tuorna po po ama le tuor fai vawng ta hmuna chu sin chu sunzawm dingin Lalpan a mi ti. Chhungkaw tin reng le kan khawtlang ruok a buoipui tham Isua lo ni. Kan ram le hnam po damna tur chuan remna Lal Isua lo ni e. Khawvel pum hian kan buoipui zel dawn, zahpui a hawi kir thei kan ni lo. Sum le pai nawmchenna kawng zawh aiin Lal rongbawlna hi kan thlang tawk si. A ropui em em a nih. Leiin chu hi hla ei sak lai hin a zawm thei thei lo zawm ei ta. Technical problem. Lawm ti lo ma, lo buoi naw ei ta. Kan zapui bik naw, kan damna Isua, cross-a tuar lai mawi ka ti. Hmusit endawng le saruak tuarin min zapui vekin min ngaidam zo le. Buaipui tham Isua, thipui tham Isua, ṭahpui tham Isua a lo ni e. Dampui tham Isua, nunpui tham Isua, hlimpui tham Isua a lo ni e. Kan khawtlang huama buaipui tham Isua a lo ni e. Kan ram le hnam a damna tur chu remna Lal Isua a lo ni e. Buaipui tham Isua, nunpui tham Isua, ṭahpui tham Isua a lo ni e. Dampui tham Isua, nunpui tham Isua, hlimpui tham Isua a lo ni e. Khawvel pum hrieta kan buaipui zel tawh, zapui a hawi thei kan ni lo. Sum le pai nawm chen, sum le pai nawm chen. Na kawng zawhaiin Lal lungbawlna hi kan tlang tawh si. Buaipui tham Isua, thipui tham Isua, ṭahpui tham Isua a lo ni e. Dampui tham Isua, nunpui tham Isua, hlimpui tham Isua a lo ni e. Hlimpui tham Isua a lo ni e. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, khawvela hin buaipui ding a tam naw naw de, sienla. Kan Lalpa Isu Krista khawvela a hung lai khan iengkhawm a buaipui naw. Kan damna ding char hi buaipuiin, tuor ding po po tuorin, thaw ding po po thaw zo vawngin Pa chawimawi a, sandamna famkimin pek a ni, Pa kan lawmthu kan hril che. Chu sandamna changhai chun Lalpa keini khawm thil dang buaipui hi kan hau em em, kan dam zo thei ta, Krista buaipuituhai lo sandam pei chu. Ieng ang natna hri le hai hung sienla khawm buaipui tham Isu buaipuituhai chu dam an ta. Thil dang buaipui